Anhte a gumlau maga e n nga ai wa gaw, anhte hpang maga nga ai wa rai nga ai. Marku a laika, daw kaba 9, daw kaji 40. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw, 40 shaning a pyanaw ladaw 26 rai nga ai. Jesuit jau, De Melo, ka lai wa ai, Gawdin Shingjawng Poi de sa du ai Madu Yesu ngu ai, ga shadawn mangwi laika kadun a lam hpe e tsun dan mayu ai. Madu Yesu gaw Gawdin Shingjawng Poi hpe kalang mi mung n yu ga ai re ai majaw, shi a manang ni gaw Madu Yesu hpe Gawdin Poi de woi sa lai wa ma ai. Ang mung ang, dai shani na poi gaw Catholic hpung hte hpunau Protestant hpung ni grai n-gun dat rai nna, kasup ai poi mung rai nga ai. Dai poi hta Catholic ni shawng 900 htawng bang dat ai. Shaloi Madu Yesu gaw grai kabu marawn nna n-gun jaw dat ai hpe mu dat ai. 7 mi bai rai yang, hpunau ni kaw nna bai 900 mi bai htawng bang dat ai. Dai shaloi mung Madu Yesu gaw grai kabu marawn n-gun jaw ai hpe bai mu lu dat ai. Dai shaloi gaw shi hpe shaga woi wa ai shi a manang ni hpe shawa masha ni gaw Madu Yesu n-gun jaw ai hkrang hpe n chye na ai sha mau mat ma ai. Manang ni gaw shi a lahpa ahtawk nna, "Madu e, gara uhpung hpe mahtang nang n-gun jaw nga n ta?" nga nna san dat ai shaloi, "Aw, ngai kun, gara hpung hpe mung n-gun n jaw nngai. Ngai ya na zawn marawn n-gun jaw ai gaw, ndai hpung lahkawng yan n-gun dat nna, grai shakut shaja lu na matu n-gun jaw nga ai mahtang sha rai nga nngai," nga nna bai htan tsun lai wa ai. Gawdin Poi ngut ai shaloi, Madu Yesu hpe, "Madu nang uhpung langai hpe pyeng rai nna, n-gun n chye jaw ai i?" ngu nna bai san dat ai shaloi, "Ngai Karai Kasang gaw dai nawku hpung ngu nna shang lawm taw nga ai wa n rai nngai. Masha hpe mahtang n-gun jaw taw nga ai lam madaw rai nngai," nga nna tsun lai wa ai. Laban nhtoi shani htan masha ni gaw, "Ngai Karai Kasang a matu grau nna ahkyak nga ai," nga nna bai htan ya lai wa ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, mungkan ntsa hta e masha gaw makam masham nga wa magang, bai tara lam ni hpe grau shadik wa magang, tinang hkap la kamsham ai nawku hpung a ntsa e grau nna sadi dung wa magang rai nga ai. Ngut nna e, tinang nawku kamsham nga ai Karai Kasang a ntsa e grau nna sadi dung wa magang mung rai nga ai. Ya na zawn lam ni a majaw, Karai Kasang lam yan htan tsaw ai shara ngu na de du nga ai masha ni gaw, tinang a makau kaw nga taw ai masha yawng hpe masha langai hku nna, hkrak mu mada nna, nye a amyu, nye a nawku hpung ngu ai tingkyeng myit kachyi mi mung n nga ai sha, jet ai tsawra myit ni hte mahkri shawn wa sai nga yang, prat bung masha langai hku nna, mu mada wa ai hte n-gun jaw chye wa ai, karum shingtau wa ai, madi shadaw ya wa ai, woi dun lakawn chye wa ai, yu kaji ai hku kanawn mazum ai lam kachyi mi mung n nga wa ai. Madu Yesu a matu masha shagu gaw shi madu hpan tawn da nna, hkye mawai la da ai ni chyu sha rai nga ai majaw, masha shagu a ntsa Madu Yesu gaw tsawra myit kup kahpri da nga ai. Madu Yesu a lagaw lahkam hte maren hkawm sa taw nga ai anhte yawng mung, Madu Yesu zawn masha shada da a ntsa e masha langai zawn mu mada lu na matu, hkap la lu na matu, Madu Yesu zawn masin salum kaba ai hte salum chyinghka ni hpe hpaw da na ra nga ai. Makam masham sung wa magang, Satan a gunglau lam yan ni mat wa magang rai nga ai. Awng dang taw nga ai wa hpe matut hkawm wa lu na matu, madi shadaw ya ai hte, mara shagun ai lam, dingbai dingna jaw ai lam ni n nga ai sha, maga mi de gaw mara shagun ai, dingbai dingna jaw ai, Satan a maw lanyet ai lam yan ni chyu sha rai nga ai. Tara shadik ai lam ngu ai gaw hpa rai ta nga yang, nat Satan a maw lanyet chye ai, n kaja ai lam yan kawn lawt lu shangun ai lam rai nga ai. Madu Yesu hte nat Satan gumhpawn tawn da ai prat man lahkawng hte tara shadik ai lam hta kachyi mi mung n mai rai nga ai. Kaja ai hte kaja ai kata de n kaja ai lam chyi mi kayau bang ai lam hpe e nan nan koi yen ra nga ai. Kawhpi ntsin hta hkumpup ntsin loi mi kayau bang dat na nga yang, gara hku byin mat na ngu ai hpe myit yu yang mai nga ai. Kaja wa mung lu n mai mat na re. Dai zawn sha, anhte a prat hta san san seng seng rai nga na ahkyak ai. Mahte a laika daw kaba 12, daw kaji 30 hta, ngai hpang maga de n nga ai wa gaw, nye a gumlau maga de rai nga ai. Ngai hte kahkyin gumdin n re ai wa gaw, ayai aya rai nga ai, nga nna tsun da ai hpe mu lu nga ai. Dai ni anhte hkum ga san la na ra nga ai. Kaja wa sha ngai Madu Yesu hpang maga de nga taw ai kun? Shing n rai, makau grup yin hpe hkrit nna, agam nna, kaihtum de n kap, kailang de n kap, dai zawn byin taw nga ai kun? Tinang hkum tinang san jep la ai ten, hkrak dawdan la na ahkyak nga ai. Masha wa hpe san jep n yang gaw, hkam sharang ai myit hte chye na san jep ya ra nga ai. Ndai lam hpe Mahte a laika daw kaba 10, daw kaji 33 hta, masha a man e ngai hpe nyet kau ai wa chyawm gaw, sumsing lamu e nga ai nye Wa a man e dai wa hpe ngai nyet kau na we ai, nga nna tsun da nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai wa zawn zawn re ai lam hte seng nna, nyet kau chye ai lam masum hpe bai myit yu ga. Langai hta gaw, tinang a n-gup kawn tsun shapraw tsun shaga ai lam hku nna nyet kau chye nga ai. Masha wa hpe shatan nhkan tsun ai matsa mawa tsun ai, n san n seng ai ga, pawt sintawng ai hte tsun shaga taw ai, n teng n man ai ga tsun shaga ai hta shang lawm ai, masu karum ai, shang lawm tsun karum ai, ndai zawn lam ni hku nna Karai Kasang hpe n-gup ga hte nyet kau chye nga ga ai. Hkristan ya lit gaw mungkan sharawng awng ai lam hpe manu ai hku hkan shadik nga na matu n rai nga ai. Karai Kasang a sharawng awng ai lam hte nhtan shai nga ai hpe chye na nna, galai shai na matu ra nga ai. Ndai gaw shi madu jaw ai lit mung rai nga ai. Tinang hta nga taw ai Karai Kasang a sasana magam hpe gun hpai taw nga ai lam mung rai nga ai. Lahkawng hta gaw, masha wa shut taw nga ai hpe galai shai na matu shadum sharin ya ra ai lam hpe e ahkaw ahkang lu nga ninglen, n-gup pat zim rai nna, n chye ai zawn, madi shadaw ai zawn nga ai, ndai lam ni hku nna, Madu Yesu hpe nyet kau chye nga ai. Ga shadawn kanu kawa ni gaw, kashu kasha ni a tsun shaga shut ai lam hpe n shadum n sharin shaga ai sha, dai hku sha zim rai nna nga shalai kau ai. Bai kaba ai shara hta nga taw ai wa mung, npu na ma ni shut shai taw nga ai hpe hpa n tsun shadum ai zim rai, dai hku sha nga ai hkrang hte Karai Kasang hpe nyet kau chye nga ga ai. Masum hta gaw, kyang lailen ni hku nna Madu Yesu hpe nyet kau chye nga ai lam rai nga ai. Galaw ra ai lit magam hpe n galaw ai, mai kaja ai lam galaw lu nga tim n galaw ai sha, dai hku nga ai. N galaw ging ai lam ni hpe galaw ai, dai zawn lam ni hku nna Madu Yesu hpe nyet kau chye nga ga ai. Mahte a laika daw kaba 6 daw kaji 24 hta, kadai rai timung, madu lahkawng kaw chyang lu na n rai. Shi langai mi hpe n dawng nna, kaga hpe tsawra wu ai shing n rai, langai mi hpe gasawt nna, kaga hpe n kaw n law di na wu ai, nga nna tsun da nga ai. Madu lahkawng yan gaw ten tup, myit masin hkumhkrang hte nawng, shan yan hpe daw jau shangun mayu ai re ai majaw, langai ngai hpe gaw tawn kau, nyet kau ra nga ai. Karai Kasang hpe nyet na i, mungkan pyaw hpa lam ni hpe tawn kau na i, Karai Kasang hpe i, shing n rai nat Satan hpe i, langai hpe lata ra na gaw rai nga ai. Mahkra gaw Karai Kasang hpan da ai re ai majaw, mahkra gaw Karai Kasang hte seng nga ai, nang ngai mung Karai Kasang hte seng nga ai. Dai majaw Karai Kasang hpe kaja wa sha lata la na lit nga ga ai. Tinang a prat hta e, nawku tawn hte nat jaw shara hpe shara mi kaw kayau tawn da ai gaw n mai nga ai. Shingran laika, daw kaba 3 daw kaji 16 hta, ya gaw, nang kahtet ai mung n rai, katsi ai mung n rai, lumnai rai nga ndai majaw, nye a n-gup hta na ngai nang hpe n hpat kau magang sade ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, masha ngu ai prat hta, mazut mayu ai prat hku na nga mayu ai masha ni, dingman ai prat hku nna sak hkrung mayu ai masha ni, ngu nna daw lahkawng hpe mu lu nga ai. Masha ngu ai ni gaw, kaji nga ai aten ndai wa myit su ai, myit n su ai nga nna tsun chye nga ai. Kaba wa ai aten hta gaw, jaw ai shut ai lam hpe atsawm sha garan ginhka nna, lata la chye nga ai. Ja chyum mungga hta e, kaja ai zawn zawn, n kaja ai zawn zawn, ndai lam lahkawng pawng nna, tingkyang akyu tam nga ma ai, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. Kasa laika daw kaba 8 daw kaji 18 kawn 20 hta, kasa ni a lata mara akyu hpyi ya ai hte, wenyi hkam la lu ai hpe Simun mu jang, shi gumhpraw kasa Petru kaw sa sak nna, gade a ntsa rai timung, ngai lata mara jang, dai wa chyoi pra ai wenyi lu la na matu, dai baw ahkawk ngai hpe mung jaw mi, ngu nna hpyi lai wa ai. Shaloi Petru chyawm gaw, Karai Kasang a kumhpa hpe gumhpraw hte mari la lu na re, ngu nna myit ndai majaw, na a gumhpraw gaw nang hte rau hten bya mat u ga, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. Ndai bat na Marku a kabu gara shiga hta mung, Yawhan gaw, Sara e, anhte kaw n hkan nang ai marai langai mi, na a amying hte nat shaden kau ai hpe anhte mu hkrup sagaw ai. Rai timung, anhte gaw n hkan nang ai majaw, shi hpe hkum pat kau gaw ai, ngu nna tsun ai ten, Yesu mahtang shi hpe, Hkum hkum myit, nye a amying hte magam amu galaw ai wa gaw, nye a lam n kaja ai ga alawan tsun lu na kadai mung n nga ai. Anhte a gumlau maga e n nga ai wa gaw, anhte hpang maga nga ai wa rai nga ai, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. Mungkan hpe bai garam taw ra nga ai ten hta e, tinang ang ai magam bungli kawn, lu tawn da ai Karai Kasang a shaman chyeju hpe atsawm jai nna, gun hpai hkawm sa ai hku shang lawm na ra nga ai. Karai Kasang a sasana magam gaw masha shagu hta du na matu yawng gaw kahkyin gumdin let rau jawm galaw na mung ra nga ai. Lam magup ngai sha galaw na ngu ai masha hte n hten ai myit hpe la kau nna, myit shawang kaba ai hte gam garan kachyan galaw sa wa na mung ahkyak nga ai. Lai kyang hte kamsham ai lam n hkra dingsang masha shagu gaw hkaw tsun ga shaga na ahkang nga nga ai. Masha wa a makam masham hpe yu n ra yang n ra na re, rai tim, masha wa hpe n ju n dawng ai lam gaw n mai nga ai. Masha wa hpe mung lam ningshe hkum madun, tinang hkum nan mung, masha wa a shut shai taw nga ai lam ni hpe katsi n la hkrup na ahkyak nga ai. Ya tsun mat ai lam manga hpe dum chye la la nna hkawm sa wa na nga yang, tinang hkan shadik nga ai tara lam ni gaw jaw nga na re. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. Uhpam Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu a tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawra sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw prat naw daw daw hta hkun kru ngu na laban rai nga ai. Hti ang ai ja chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Bu Hkum laika, daw kaba 11, daw kaji 25 kaw na 26, Chyum Mungga daw 2, Yaku a laika daw kaba 5, daw kaji 1 kaw na 6, kabu gara shiga, Marku a laika, daw kaba 9, daw kaji 37 kaw na 42, 44, 46 kaw na 48, ndai ja chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.